Arui ngathorwui topic hi ithum chānphai masārangakha, teomeikha update mikei. Okay, mi rāzanghaibing hi mateolākmana, kachungkha rāzanghaira ya. Hili athang shangpamna khangareida chi kachungkha rāzanghaira. Rāzanghaibing hi Varena rinsideina chihokharāna chi hi iva, i chi shitsanga. Na hili rāranna chida kachungkha ngachai chili, nali chihokharāna, flood leisālala, hi da leisālala, nali chihokharāna chi i shitsanga. And so, i Masotkhon, ishi pastor kala Ajay Khaning ithum zangserla ithum rāzanghai nathumbingli faithful sālāk eina serve sāra, faithful sālāk eina mizāra kaji hi ithumwui attitude na kala hi ithumwui seihāna kaji hi hila hāngngaida. Ithum ringphālāk eina pamda kho. Ishi pastor na ithumli harak yok thāda yoklākda ho. Ta thangwon wui eina haophoka, thāda airport wui eina shokkhare wui eina haophoklaga, arui rāshungda, ojāli ngasolaga ali ot sāngarumabingna kachikathā kahaiva, tara eina tangda khamor makālu eina mimangki da kharāna wo. Mi kazā eina tangda rupki jina, ishi aya Women Society va shi, iwui mangāli ashi kathum pam wo. Mizāra da sāda ne. Ai, chi, ina zangshomki da yang. Nawui pāng chi makhaoda da yang. Thāda mavāt ngasaklākla, thāda machot ngasaklākla, makhanang ngasaklākla, ringphālāk eina pamkhuilu, ringphālāk eina tang sāmkhuilu, ringphālāk eina crusade hi zangkhuilu kaji hi, chiwui ningrin zanglaga, sheba sāmida khalei area katongkha eina, thāda sheba sāmida khalei, even hotel eina tangda the best pick sākhuimi jina wo. Laga hotel chili room service rāda khalei, sāmathāmida khalei, katong eina tangda the best, thāda samphang ngasakserda khalei yang, fridge li thāda mavāt ngasaklākla thāda, khamui ka, atheira ka, beer ka, rum ka, sorry. Chiva chi mang shoksāsi phāra ya, ja. Fruits ka yang. Ishi yusāri va, mango chi mashaikuplu, i shimkhurna da pamda hei dia ya. Chieina ithum ringphālāk eina pamda, mailemlāk eina pamda. Ojā Shipreikhar kala ali ot sāngarumabingla. Ada aya Ajay Khaningna hāngkahai da exceptional na, hospitality jiakha yang exception, hāngkhavai maleimana, comment maleimana. So ithum ringphālāk eina pamda kajila, nathumli hāngngaiya, iva, hili matāranglakha ot kasā khaleiva eina, ai iva, program chi kuphaiakhava iva Tuesday ngathor unghaoki da solengna, Tuesday ngathorwui, hila ticket kakning sākahaina. Ara ina regret sāda khalei, pamngai sākahaina iwo. Thāda treat sāda khalei chi, thāda shimliva ishi ipreiva cha thāda treat sāmana. Thāda mailemkhuinao pamga, thāda pamphungai chang, kha ticket kakta kakaolo, iya unghaoki daola. Ishi Masotkhonbing, Masotkhon va shiva pamphara, Ajay Khaningna pamphara, even though Ajay Khaning hotel chili mapamla khangateili vaisāla. And so ithum ringphālāk eina pamda, ningshinai nathum katongawui vang ayala ithum ringphālāk eina, ishi church wui staff katongkha, deacon wui family la zang, kala Women Society la zang, ithum katonga phazat akhangarumma, ringphālāk eina kupsangkhuida yang. And so apart from ithum hili rālaga crusade rāsāda khalei mang, hili rāmatuida khalei, hili chānphai sāda khalei, laa sāda khalei, khorumda khalei mang maningla, off the stage and off this place, this campus la ithum ringphālāk eina blessed sālāk kahai atam samphanglaga pamda kaji hi kahāng eina ngasoda ningshinai, ringphānai kajila ithum katongawui mathun eina vāomlānngaina. Okay. Thāda nana sāngai sāpaira da ili thāda atam misāsi jiva iva ajava ili mida khalei topic, glorifying God with your body kajiva hi, hila mamatuida, khangatei matuingai thuihaida da. Hili pamlaga thāda worship sālaga, seihā sākhuilaga da, ningli kachungkha rāzang yang thāda burden la, kala thāda share sāngaila da. Kha mida khalei topic chili stick sāsa. Kha chi mamazangrangakha, ina thāda nathumli hi machuksangngai jina wo. Hi hāngngailāk haowa yang chieina iwui topic wui eina khikha relate masāmana. Kha ithumwui kharing kharak, ithumna Vareshi sāda khaleili important sālāk kahai, core sālāk kahai maram akhana da shānkhui iva. Ila Varivarali iwui mirin hi 2008 December li milaga, mi thangwon wui eina i Varivara nawui vang ringra, i nali otram ngathalaga ringra da nganingkalaga aja hi, aja rāshungda ringrada khalei, zingkum 16 kahaira, i Varivarawui vang kharing. Varivarali mashur theilala, mashur theilala, hi nganā kasak do, mashur theilala, shurngaira, Varivara eina mashur. Thingshi kongluiya, kha thingshi tang ngakarthuilāk eina, ngakarthuingailāk eina, ngakarthuilaga, shurda khalei, 16 years kahaili. Shurrālaga ila faithful sālāk kahai Vareshi, disciple akha thāda, follower akha thāda ringra da ringra kho. Kha iwui spiritual awakening hi, iwui manglā mathukkakhui kaji hi, 2023 li masāngarānga. 2023 wui January 20 li, khararli, ngahongli, imang, ngahongli, imang vāpilaga, Varivara, i hithāda maringpaimana, i thāda Vareshi kasānali kashur chi, there is got to be more than this. Ina sāda khalei, ishāvana ishāvāna, ina yangvālaga Vareshina da Bangalore lila pai, Delhi lila pai, Mumbai lila pai, Ukhrul lila pai, sāda khalei, there's got to be more than this. Hi maning leirasa da iwui wuklungli unsettledness puiting kahai, restlessness puiting kahai atam tharan, December peida Christmas khamayonna mamayonthā, khamayonna mathāngasakda da ningkharak china masāpaimara da khararli, ngahongli vālaga, Langdangwui ngahongli, Langdang ngahongli kāhui, pheina vālaga, thang yākha, ngashun thorthak vālaga, ngashun ampongda, rao pheizingli, in the sanctuary of God, vāpamlaga, ali, in that meeting, I met God. And ina chili samphanga Varivara chi, ina rida theisā Varivara chili, thāmeikhar sai, ishingra, hakmeikhar sai, leishimeikhar sai, tekmateimeikhar sai. Chithang onwui eina, iwui mirinli ina pursue sāda khalei hi, January 20 wui eina haophoka iwui mirinli pursue sāda khalei, I'm just pursuing God. Not the things of the Lord, not the blessing of the Lord, not even the changes that He can give me, not even the transformation that He can give me, but the Lord Himself. I thāda Vareshi masāsāmana wo. What if aja ithum hili rāserda khalei hi, church kāda khalei, Varivara otram ngathada khalei hi, ithumna phāda khalei, na machuk yanga, ithumna phāda khalei, ithumna seihā sāda khalei, fasting sāda khalei, khokharumli rāda khalei hi, what if we are looking for another reward other than Himself? Tim Keller na hithāda hānga, aja khaningla Tim Keller quote sāshunlei. Ila Tim Keller li nganālāka yang, pālāka. Ana hithāda hānga, "When we wait for the Lord, most of us, we do not wait for the Lord, but we wait for the things of the Lord," jida. Ana ngahānkākhami, seihā kasā ngahānkākhami, awui blessing, breakthrough, hi chiwui problem chiwui solution khangarai chiwui Varivarali khangarai maningna. Kha kachangkhatva Vareshiva, Varivara chili ngaraiki kajina jida vai. Vareshiva, apam hili rālaga na rākhokharum chi, khangatei kahaolaga kharā maningna, Varena mashā, you yourself. And apart from you, the person you, i khangatei makahaomana, nawui sokhami chila kapom maningmana, nana ili somiya, nana ili ngahānngaimiya, nana ili ngacheimiya, iwui seihā kasā ngahānkāmi chila kapom maning chi, iwui reward chiva, ina Vareshi sālaga nali shurlaga, ina kakahao iwui reward chiva, nana da, mashur zatlei do ithum. Iva sāda mashur sāmako. And I think ina hi kahāng hili manguisāmara. Vareshi, Tangkhulnao jomsei, katei mahāngsei, Tangkhulnao hāngomsei. Tangkhulnao Vareshi sera da hāngakha, I can. Iwui kaphaningli, hi manguisāmara da shitsanga. 100% li, 95% va, Varivarali phākazat, Varivara himself chili phākazat Vareshi mazangmana. And it's very unfortunate and sad to say, nathum alunglina, ishi Bangalore Vareshi, church li, church kāya da, Sunday kachida, shākhani phangā shākathum, shirting in rāpamda khaleibing hi, Varivarali phākharā mi chungda mazangmana. We're looking for the things of the Lord, not Himself. Cho, na seihā sālu, for example. Thuklāk eina seihā sālaga, na problem haklāk kahai akha kazātna khikhala, seihā sālaga Varivarana nali ngahānkāmi atam tharan, nana poda khalei katonga chi i khikha mamira, kha ina seihā kasā ngahānkāmira, I will give myself, i mira chi chiva, na khuila, kachungkha makhuisāmara, ina hānga jira, na wuklungli ngahānngarānna, makhuisāmara. And Varivarali sāda shurzatda leiakhava, nguihaira wo. Chiwui vangna wo. Vareshi sera jila, problem, zakkashi, chipeewui otsak, makaphāwui kharing kharak, ningai ningphun chungmei khangai, chungmeida shokda lei chi. Varivara mashā chili kaphāwui vang maningmana wo. Khiwui vang thei ina hānga jira. Varivara tharkhamatheng, tekhamateiya Varivara chili phāzatlaga, ali samphangngailaga, ali encounter sālaga, na mangacheimara chi masāpaimana. He is that great. But when we are praying, we're all praying for the wrong thing. We're not praying, Varivarali seihā sālaga, Varivarana milu da kapom maningmana ithum. When we are waiting on the Lord, we're not waiting for Him. We're waiting for the things He can give. The breakthrough, the health, the wealth, the job. Iwui wuklungli hi i hāngngainaowa. Hina first time na i, hi maram hili, iwui spiritual awakening samphangngailaga kahāng. Because I felt that Bangalore li haophok sāda machuk, thāda ili chi feel sāi. Hili haophok sā jo. Tangkhul spiritual awakening darkar sānhairasei, ishingra. Nala theisei chi. Revival darkar sānhairasei. Why can't it start from here? Mahaophokpaimanasei. Kha kachiwui eina haophokra, individual eina haophok revival hi mass eina mahaophokmo. It starts from one heart. Aja hili rāda khalei hila, i answer samphangngaiya, i hi maram hi phaptāmingaiya, theimingaiya, i hili rālaga ngacheingaiya, i hili rālaga sokhami samphangngai da rāsāakha, choshoira jiva. Kha hili rālaga, in the meeting, do we meet God or do we meet something else? Iva hi mashungkhui sāngaina ho. Ina hāngngai chang iwui spiritual awakening samphang thongwon mena haophokka. Ara, lecture kasā eina da, kharelaga va, nathumli confess sāra. I care so much about ina matuida khaleili, athum phaptāni kha matāra, athumna khi phaningra, athumna nganāphai da hāngni kha kathāra, i theology na kasāda, science wui eina tamkhuihai mi akha sāda, ina tamkhuihai tong chi apply sālaga, awui interpretation chi mathānai, exposition chi mathānai. Maphaningra. Kupkahaiwui thili, mi kayākhana ila sālā masālaga, nganāphāna ko, mashungna ko, na matuitheina ko da kahāng chi. I used to care so much about that. It's a confession. Kha ning thalai thangra, I don't care anymore. And not at all. Mangmamei tui chi tui matui, tui kapap kafu kamatuila. All I care is, hi i khanganinglaga, i khanganing hina, if you have heard God, if you have met God, if you have encountered God, that's all that matters. I seihā kasā atam tharan ara, Bible kapā atam tharan, I don't care about ili ana answer mi kha mami i darkar masālui. Iwui seihā kasā ngahānkāmi kha mangahānkāmi i chila darkar masālui. All I care is, ina pāda khalei, ina seihā sāda khalei, ina iwui mirinli go through sāda khalei hina, i Varivara kayākha hakmeida mazapkhuilei, kayākha thukmeida mazapkhuilei kaji hi, iwui vang chi matter sāmeikharei. Ina nala nathumli insight hāngra, ili pity sākhavai vang, sympathize sākhavai vang kahāng maningmana ko. No, thāda recently nei, ya masāngrangai, kachāngna makārangai. Hi hāng chieina, ali lumshanvai da maphaningmilu. Kha ina hi hāngngai jiko, i khalatta ina machuk, oh, iwuili shift leilāk haira yang, iwuili khangachei leilāk haira yang, ina desire sākasā chi hi maningmila, Varivara lāk haira yang chi i ringphāna jida. Kha it came at a cost, at a high cost. Ishi shimkhur hi, ishi chipem, ishi ipreivali chipem hoko chipem on yang. Ini khani chieina ishi naongalāva, khararpava hi school kāphok haira, ajakum, LKG li kāda lei, zingkum khani kāhaira school kāda. Chieina paishopa hina, mayarnaopa hina, phazak hoi, naongalāvali carry hoi, naomayarali phazak, Varewui kaphāwui azakna da, phazak, a hi kachāng shini kāki jida. Ishi mati hi, ishāvā eina ishāvāwui eina kathāda pammo, Ukhrulli yang. Ashāvā eina ashāvāwui einala kathāda pammo. Laga ini khanina kharing principle akha lei. Haokaphok eina ini khani size li kathāda pamwui eina. Ini khaniwui khavāt darkar kasā khalei tong hi khipākhali mahāngmara. We will only tell God. Varemangli hāngra. Chishapa. Not even in the form of George Muller wui principle khuilaga, not even in the form of prayer request eina, ini khani hi vātkho da mahāngmara. Vareli kahāng chi, chishapa, He is able and He is enough chi, iniwui mirinwui witness sāra. Da ini khani sāda ringho. Kha ina kahāng thāda, it came with a cost, with a price. Masāngranga, kachāng makāranga. Zāvai maleithusada ini khani. Ara ministry vang ini khani breakthrough, not breakthrough, ini khani ministry haophokvai vang khangarān sāda. Khararchan chiwui khanuk chili story kachungkha lei. Da zāvai maleikha, malumna, or lumina khivai ot masā jidala hāngpai. But there is a story behind it. Kachungkha lei, kha chi i mahānglu. Kha zāvai malei, maleimada jiakha, malei kachang hanshai shipa lei kham nim. Zat sām hāngkhavai maleithusi. Sām hāngkhavai maleithu jina wo. Chieina, ishi naongalāva mazā masāpaithumo, zingkum mati langnao da, aliva zāsham, kateokha zangsāda, chi nguimihaira. Hanla maleimada, ali nguimihaira. Ipreiva hi nao ana mimangda theida. Upai maleimada ipreivali lupā 20, manā vaga lupā 20 samphangda. Noodles akha, Marie biscuit akha da pharmacy li zangkhuimi kahaina. Chi shai sākahai, mang sākahai. Seihā sāda kahaina, Varivara, sei nana George Muller li khuktida seihā sā atam tharan, right at the moment, phazāhaora da table khangan kahai atamda nukharāmisei, ili makharāmipaimana, khuktida i seihā sāda ko. Marāmana, nok marāsālākmana. Ngayā chi mazāthura. I, ala noodles nao shai, biscuit nao shai kapihaira. Ngathor haira. Ngathor china, ngathor changva, phazat khaniva makhumsakpaisei Varivarana da. Ngathor khikha marām, there was no knock, there was no answer from the Lord. Khim tam. Khumhaosa, aja, ini khani photna seihā sākha khumhaosa, khumhaira. Ngathor chila mazāthura, charā khani mazāthura. Iwui naongalāvali upai maleimada, ajava zat mazāmara kho, zat maleimada chi, biscuit eina chā chi kheimihaira, alila. Marie chi, ava khim tam, zatli maningsangphalungmana, ishi naongalāva ya. Biscuit kathā, khamui kathāpali, avang china issue maleithura. Ara ngashun nampongna seihā sāya ngarai, marālākmana. Ngashun hi, ara ina, iwui study room akha lei kateonao kha. Chili zangakha Varivarali i hithāda maringphāthu jina. Varivara, imang kha, it's okay. Imang shik saora da i nganā makhuirang jiakha, kha ipreiva nao ana mimang dei dei. Lactate sākhavai seina malomikhala hailaga zat mamizārar kha va sei. Inaongalāva zingkum mati nao madei. Akhumrala, kaji i ani khaniwui vang eina ningai malāk eina Varivarali i complain zangsāda. Laga iwui seihā sākhavai mangahānkāmi jidalei. Nganāshina phalunghaola iwui seihā khon. Na ili mayangthei phalung jila sei. Iwui seihā sākhavai nana, laga hina hāngkai, thalai hāngkai. Hina khare maningmana wo kakhum. Chiwui manglila charā khani khumhaisā jina wo. Chisangwon na zā kho, aja na zāla kaji hi. I Varivarali hithāda maringphālākla table chili pamkha Bible pālaga seihā sāda. Seihā sā atam tharan ili Varivarana matuimida. Matuimilaga ngalāngda complain sāmamānlaga, hunnakha post sāsida, ina chara shokka ina khayang shokmarao. Varivara, nana hithāda khumsakda khalei, seihā kasā mangahānkāmila, khumsakda khalei ina. Ina seihā kasā ina situation pa mangacheimila. Iwui wuklung ngacheimira, ili ngacheimira jiakha pa, so be it. I pa ngacheikai, iwui situation pa maningla, iwui mirinwui condition pa maningla, iwui wuklung pa ngacheikai. In hunger, let me follow you. Ina kahāng, ina nathumli hāngngai papa. I chi seihā sākup khaleoda i zat maleila, hi ringphānaoda. I zat mazāsālala, ipreivali yangakha i ningai khamā maleithu khiwui eina. Kakhum china ili ngacheimi wo, kakhum china ili zat masamphangsālala, seihā kasāli zat masamphangsālala, Varivarali samphangngasak wo. Ili Varivarali samphangngasak wo. Ya, Varivara napali samphanghaira i. I zat masamphang khokha, napali samphanghaira kaji ringkaphā china chungmeikha raoda, i ringphānaoda. Chili ina machukkhui jino, i ngacheira, iwui shift. There's a paradigm shift in my heart and in the way that I pursue things. Iwui desire ngacheira chi ili machukkhuingasakda. Shingra, nathumli, nathum mirinli Varivarana zat chang tamlaga, all you can get is not food, not my blessing, not the answer of your prayer, but myself. Chi chiva. Mi kayākha Varivarali, okay, fine, da shursālala. Mi kayākha Varivarali sunda thuihaora. John chapter 9 li, nathumna phā, nathum ili shurzatda khalei chi, thoida shurzatda khaleina. Kha the bread of life, nathumna shaiki kaji, nathumli thongngasak kaji ina kaji atam tharan, mi kayākha shimānhaoda, khup, sunda thuihaoda. Yangungkha awui sākhangatha tharāda khanibingli yangungkha khi hāngdo ana, nathumla kathā, athumwui thāda sunda thuihaola jina Peterna khi hāngda, athang chānsāran kahāngda, where will we go? Ithum kali vāki da sei Varivara. Ithum kali vāki da sei. Peterwui attitude chi zangakha iva shungsakngaina chi kho. Ithum chi mathākhava mirinli ina hānga jira, Vareshi kasā, tachāmai machishomra kho. Test kasā atam rāra kho, kakhanang kakharā atam rāra kho, chili na pailāk eina kongleora kho. Kha nana phāda khalei chi blessing maningla, nana phāda khalei chi answer maningla, nana phāda khalei chi khangatei reward maningla, Vareshi kasāwui reward, perks pa chi maningla, nana phāda khalei chi Jishu sāsāakhava, you will never disappoint, no matter what happens in your life. You'll never disappoint. Hi arui ina matuiki kaji topic maningmana. Kayuklungli hi burden hi leilāk haoda, sai ishi ngarā Bangalore Christian bing, Bangalore Tangkhulnaobing sai. Ithum sai Vareli phāsei sai jina ba. Kala aja hili rāda khalei hila, khangatei maningla, Vareli encounter sāhaowa, i Vare ina thukmeida theingai, thukmeida, mashāmeida, chuimeida, mazapkhuingai kaji kakhao pa china kharā sāngasaksa. Ithum katonga seihā sāsa cho, wuklung sholaga seihā sāsa. Vare, arui pung atam hitharan, ithum katonga hi nawui mangāli vulnerable sālāk eina, khamahong eina nganinglaga, sākhim khavai, cover sākhavai khikha maleilākla, nganingserlaga nana ithumli yangrālaga, achuk akhan katonga theiser, blemishes and spots katonga nana theiser kaji. Vare, ithum nawui mangāli sāda nganinglengrala kaji hi ithum khalatta arui question sāna ko. Kala nawui mangāli arui pung atam hitharan zatda rānganingngai Vare. Nawui eina ithum khi ngathumra khala sai, nana matheikharar khi leichang khala sai, kha kasāng khare ithum, Adam eina Eve thāda, ani konglui kha atam tharan, phukhim khavai sālaga kharing thāda, ithum Vare, sākhimpai, sākhimpaiki kaji thāda, sākhimlaga, phukhimlaga Vare nawui mangāli seihā rāsā ko, nawui mangāli sāda rāpam ko, kha arui ngashun pung atam tharanlava Vare, just as we are, naked eina khamahong eina, nana theisera da Vare, khangacheela kathuina maleilākla, iwui achuk akhan khavāt, blemishes, spots katonga nana theisera. Kha thāsālala Vare nava theiserhailaga, who loves us eternally. Chikathā Varena, theitheilaga theiserhailaga leishimiching kaji Varena kajiwui phap katā khalei alung chili, arui pung atam hitharan ithum hili rānganingngai. Kala rānganingserda lei Vare. Ara ithumwui seihāva, nana yanglaga Vare, ithumwui achuk akhan, khangui khalang, zakkashi thuikhanam khalei katonga chi, sāmathāmilu, khuithuimilu, raimilu, ngacheimilu. Kha chi sāki jiakhava ithum maphukhimra ko Vare. Phukhimhaiakhava, nawui mangāli Vare ithum kapikhaiakhava, nawui mangāli sākhimlaga, aja khangatei raiakhava Vare nana ithumli ot masāpaimana ko. Chivang rimeithuida, pung atam hitharan ithum khikha chānphai masāranglakha, nawui mangāli vulnerable sālāk eina, naked eina rānganingda. Look at us, know us fully, and yet love us eternally. Amen. Cho, aja, kahuihuili atam zangra ko. Last na minlāk eina thāda, sopam kho sunim na ya. Second session pa masāngmara chipa ja shida pai. Chili aja sānaosa arui pai, teo sāngao pai. Masāpai phalungkak saorok lei, Soleng, dinner pa lang room laga da, aja khani pa chi after dinner khuihaom sāda. Penai sopam kho mada. Khila ishi shanaobing after service hi text mart vāra jila cancel sāhaolu. Okay, glorifying God with our body. Ithumwui phasā, phasā chieina ara ina hi, akshida hāngluike, aya hānghaira. Phasā chieina ina theida khalei tangible entity pa himang hili khang maning ko. Kha, phasā hina sākathei, vākathei, sākashap, ya nawui talent la pai, nawui abilities la pai, nawui azak la pai, nawui, whatever it is, nawui phasā hina sākathei, sākashap chila zangser kahaina kajipa hi mamalaimilu. So, ithumli Varena phasā mida khalei hi, hina kathāda Varewui ming tekmatei ngasakra kaji hi, ithum arui ngashun, kashina kha maningla kasāngkha chānphai sāsa, phengrumsa. Ithumna ringda khalei culture hi, the rise of the autonomy culture, ya? Not autonomy, sorry, autonomy culture, ya? Varewui eina, or at least kasema, nawui akhava chiwui eina, ngateida freedom samphanglaga ringkhangaiwui, chiwui culture li ringda haina wo ithum hi. China hada thang kachida, nana kathei, nana amik eina kathei, nana kashā, or nana hili vākha, nana associate sāda khalei, nana relate sāda khalei hi, chiwui pressure chi, chi puilaga, chiwui alungli ringda katheina wo. Chiva khikhala jiakhava, iwui phasā hi iwuina, chithāhaokida iwui kaphaning eina sāra. Iwui phasā hi iwuina, chithāhaoda iwui ningkachāng alungli ringra, kajiwui culture li ringda katheina wo. Yang hi, we are not free from this. Hi mai, of course, West li marmeiya. Kha ithum Eastern countries bing, ithumwui apam hilila, even ithum ramlakpala, hiwui problem hi makhalei maningmana. Hiwui pressure hi makhalei maningmana. Hiwui pressure hiwui alung hili, kala hiwui culture hiwui alungli ithum navigate sāda khalei chila, Vareshi sāda. Chiwui ngayi chili ithum navigate sāda khaleina chida, marikhongli tonglaga Vareshi sāda. Chithā culture li ringda khaleina. Kakhaneli, ithumwui culture hi image azakli, yangrālaga mathei mamathāmana kaji, azakmang hili appearance kala image li khokharuma. Chili valorize sālaga, kharinga atamli ringda khaleina wo. Main sāna social media kharā hina, hina kachungkha ngacheimi china. Likes chungmeikha mipāwui value chi chungkhamei thāda, follower chungmeikha mipāwui value chi chungkhamei thāda. Ya, kala comments chungmeikha mipāwui value chi chungkhamei thāda. Ara azak hili sakna khuida i kathāda miwui mangāli appear sādalei, iwui image chi kathāda kaji hi sakna khuida fashion hila problem sāthuihaowa. Thang kachida dress shinngaihaowa. Makeup kachida problem sāthuihaowa. Changkha problem maningla, kha abuse sāthuiser haida khiwui vang da kachi eina haophokda image pa hili khokharuma culture hili ringthuihai vangna wo. Mirror hi ithumwui khorumkhavai altar onthuihaina wo. Ya, laga altar li Varewui pheisinli atam spend sāpāliva, mirror li atam spend sāpā eina chungmeihaina wo. Mamashungdo shanaobing hiva mashungda ya. Ai, iva, iwui makeup kasāli seihā kasāna atam sāngmei bing chi ningkacho prize mikaina. Makasābing masāthura, kasābingva kachunga hours eina spend sākho chi ila thei china. Chithāwui culture li ringna, because ithum image pa hili worship sāthuikahai atam. Kala the epidemic of escape da ya. Phasā hi escape sākhavai, khangasheiwui eina, kachotwui eina, kakhanangwui eina, disappointment wui eina yamkhavai. Yang apong onthuihaida ithum phasā hi. I khananghaira, i kachothaira jiakhava, asā pa hili abuse sālaga, asā pa hi namsāngasaka, ari shailaga, chāmmanglaga, zāpamlaga, ithumwui eating disorder hi kachiwui eina rāhaida nathum mathei chi. Most of the eating disorder comes from mental health issue. Appetite wui issue maningmana wo hi. Kuingadokwui problem na wo. Depression khaleibing, katei khaleibing. Khiwui vang da jiakha, ara, thāda hi mazangmana kha ina hāngserhaoke. Kathāda connect sāda jiakha, depress sānaida, thāda nawui dopamine hi makaplākthu chila, machiholākthula, dopamine hi ithumli ringphāngasakda. Yang, happy hormone chi chinda. Dopamine hi mashoklākthu chieina, ara nana alternative phā chila. Okay, if I eat this, zat zākha, shaiphālāk kahai, kashak zat zākha, ithum dopamine kapshok chiwui vang ithum zat zākha, shaikaphā shaika ningyāng khaung chiwui vang kharāna chiwo. And so ara depress sāhaida, mental health issue leida, zat chi chungmei zākha, shaimeikha, nawui dopamine chi samphang chi, nawui relief chi chili onthuihaina. Nawui coping mechanism chi onthuihaina. And so ina hāngda khalei pava, phasā hili khangasheiwui eina kachotwui eina yamshokkhuikhavaiwui apong akha sāda, abuse sālaga, kharingwui culture li ringda khaleina wo ithum mo. Hikathā atam hili, hikathā ropmarātlāk kahai, saklāk kahai atam hitharan, ithum Vareshibingwui calling va khikhala jiakha, nali mihaida khalei phasā, nali mihaida khalei mirin hi eina, Varewui ming tekmatei ngasaklu kajina va. I think it's a very high calling. Chuilāk kahai calling na da khuiva. Kala, at the same time, saklāk kahai calling na kaji hi ithum confess sāsa. Mapaimana. Saklāk kahai calling na kaji hi ithum confess sāsa. 1 Corinthians chapter 6 verse 19 and 20, ayala hi shichinna, same portion hi, ajala hi shichinna, hithāda zangda haina. Ina pāke, "Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit?" Na matheimala, nawui phasā hi Manglā Kathara pamkhavai shim kala temple na jina matheimala? "Who is in you, whom you have received from God?" Manglā Kathara chi nawuili zangda khaleina, Varena khamina. Yang? "Now, you are not your own, because you were bought at a price." Ara na chi, nawui phasā chi, nawui mirin chi, nawui maningmana, khiwui vang jiakha nali aman milaga lokhui kahaina, ngatangkhui kahaina. Chiwui vang na chi na maningluimana, kaji ko. "Therefore," chiwui vang eina, Nawui phasā china glorify God with your body. China wa. Hāngda khalei pava, hili hāngda khalei pava, therefore chi aman sakna jide, chi verse hili. Chi mazangleoda, kakhalat ching dei sho, ka therefore, chiwui vang eina kaji kazang chi, china khamataino. Kachiwui vang eina nawui phasā hina, Vareli, Varewui ming tekmatei khavai vang shichinki do, khiwui vang jiakha, na hi nawui maningthuda. Number one de. Kakhaneli khiwui vang do, nali aman milaga lokhuihaokida. Kakhaneli khiwui vang, kakathumli khiwui vang do, nawui phasā chi thāda i chamcham kahai biological bodies maningmo. It is theological. Why? Because nawui Varena khami, Varewui Manglā Kathara reside sākhavai apamna wo. Kathum hiwui vang eina kajina wo. Nawui phasā hi Manglā Kathara pamkhavai, temple ngasāhaoda, aman milaga ngatangkhui kahai phasā ngasāhaokida, nawui phasā hi nawui maningthui Varewui ngasāhaokida, nawui phasā china Varewui ming tekmatei ngasakna jina. Therefore, ya aman sakna ko. Now, glorify kaji tui hi, pāyang kaji tharan, awui original word hi pākhayang atam tharan, awui grammar hi, awui tense hi, aorist active imperative form eina leida haino. Chiwui kakhalatva, nawui phasā eina Varewui ming tekmatei ngasaklu kaji hi, it is not an observation. Thāda Paulna machukka, thāda observation khami maning, suggestion sāmaningmana wo. Statement khami maningmana wo. Kha active imperative china khi imply sākhala jiakhava, it is a commandment. It is a command. Sāphalungi ji. There's no other way out. Sāphalungi ji. And it is your responsible. Nawui phasā eina, nawui mirin chi shichinlaga, Varewui ming tekhamatei chi, nawui responsibility na jina va. Na chi sāphalungi jina, ina nali hāngda khalei hi, nali sāngaikha sālu da suggest sāmaningmana. Hāngda khalei hi, nali observation mida khalei maningmana, description mida khalei maningmana. But it is a prescription. Sāphalungi jina na, kajina va. Chieina Bible verse hanungluisei. Varena nali mida khalei phasā hi, Manglā Katharawui temple ngasāhaokida, Varena mida khalei phasā hi, ana aman milaga ngatangkhuihaokida, Varena mida khalei phasā hi, nawui maningla awui ngasāhaokida, na ara nawui phasā china, Varewui ming tekmatei ngasak phalungki kaji. Phalungki kaji. Tekmatei ngasaklu kajipa lamli Tangkhul tuina hānglu jiakha, tekmatei ngasak phalungki kaji. Apong katei malei ji. Anything that falls short of that command is a sin. Anything that falls short of that command is falling short of God's glory. Sākahai dei chiva. Sāphalungki kajina chi, ana command mihaira, laga masāthura khava, khi sāda. Ngakai kashidala, ngakai kashida khida, moreidala. Chieina nawui phasā china, nawui Vareli matekmatei ngasakda ringdalei khava, na thang chida moreili indulge sādalei. Da kahāng hili mungwui sāmara. How do I glorify God then? Thākhava, iwui phasā eina i kathāda Vareli tekmatei ngasakra, kachungkha lei aya, acheinala hānghaira, yang ithum stewardship wui maramli, khila sāhaosa jiakhava, zimiksho khani mashapna, topic session tharuk hi mashapna. In fact, iwui kaphaningli stewardship wui maramli tamlu chichiva, college liva module ava tamrao, 1 month. Kachāng ava tamkha, minai tamrao. Chithāhaokida kachungkha leiya, Varewui ming kathāda iwui phasā eina tekmatei ngasakpaira kaji hila, kachungkha hāngpai, kha ina aja kathum. Rinsi eina kathum shupkhuilaga, shilāk eina hāngkha kupsangkhavai sāga. Number one li, how do I glorify God with my body? Number one li, when you use your body, nganāsaklu, hi, first line ma hi nganākhuiakha kupaira. When you use your body as a tool, khutlai thāda shichinnakhava, and not as a trophy. Trophy thāda mashichinna, trophy thāda maphaningna, kha khutlai thāda phaninglaga, khutlai thāda shichinlaga kharing china, nawui phasā china Varewui ming tekmatei ngasakpai. Now, ara ina hi kateokha explain sāga. Ithum atam hi, ithumwui phasā hi trophy thāda shichin atam da, culture hi. Ya? Trophy thāda shichin kaji hi kachi kahāng da. When your body becomes a trophy, yeah, you will use your body to show off. Ara nawui phasā mang da kahāng maning ko, kha nawui sākathei, for example, laa sākathei. Ya, nawui khangatei khangatei sākathei, kuisam chichap katheila pai, ishi ngatei ngatei ot sādalei. Ya, software engineer la pai, whatever nawui sākathei, nawuili azak leida kathei, nawui, nana mathuisangwui kahai, nawui achievement katonga chila, chila zangser kahaina. Nawui phasā hi nana Trophy thāda treat sāda chi kathāda theira kaji parameter chi hāngsai ke, number one li, you will use it to show off. Shanaobingli thāda hānghao hi, I'm not taking shots to anyone, all right? But then, modesty. Modesty hi khayang mase, ishi Bangalore phāna da. Nathum Tangkhul sengsengna, Delhi, Mumbai kāyangra. Delhi, Mumbai kāyangra. Pakmiwui khararchan chi, chichaplāk. Skirt la kāhaingai kāhaira, phone la tāhaingai tālaga last hili samphangpai da. Skirt eina phone samkaphang chi ya. "Hi, nice to meet you," da skirt na ya. Phone li handshake sākhuipai da. Ai, fake ko hi, ila Instagram sāsinge da theiye. Laga Ukhrulliva zatda mazatdengda ojā yangam. Ukhrulliva mazingsin church ungkāser jide. Laga Ukhrul chi chiholaga Mumbai kāshunghaire, Delhi kāshunghaire chieina, awui phasā hi trophy thāda, show off sākhavai thāda shichinna lei. Shanao mayarnao kachungkha lei ko. When you use your body as a trophy, you will use that body to gain adoration. Mina yangrālaga, nawui khalei, nawui sākathei, laa sākatheila pai, music singkatheila pai, ishi musician bingna hānghaoga, music singkatheila pai, nawui azak khamathā ashwa lepphungla pai, nawui fit sāla pai, chi katonga chi mina, us mathāi da, admire sākhavai, adoration samphangkhavai na shichinmara. And beyond that, you'll never go anywhere. Zatda shichinmara. When you use your body as a trophy, you will use it as an object of validation. Validation samphangkhavai. Ai na hi ngalā mathāida na mansak. Ithumwui culture hi sāda ringnakda mayarna example mi jide, hiwui maram hina ya. Now, shanao akha garina takthathai sālaga, shanao khani garina takthathai sā chi apam ngateida de. Garina ngatakzatlaga, hit and run case li ngatakzatlaga thei, akhapa chiva, ashwa rephunglāk eina ngalā mathāsek, kathila ngalā mathāna. Hithāda kathina hi. Hiyālaga post la kathi post ka. Hiyāda kathina wo. Khamathā chang chi. Akhapanava azakla mamathā kashila shi. Ya ithum apamli ara khamathā kaji definition hi azak mamathāmana jiakhava shira, zikra. Maningla mamathāmana jiakha eye step maleimara. Tangkhalnao, shanaobing mamashung, relate sāda de. Eye step leikahaina chithā kahaiva, sellotape eina napai jola. Ara eye step leikahaiva surgery lei khoplaga. Sāngarokli Tangkhalnao. Chiva khi chimni ningkham pa. Kha, akhapa chiva, zakshikon eina kathila amlei shok kathi china wo. Kazikhuilaga, shiphamkhuilaga ya. Mina rāyanglaga, khipāli first pick sāra khala china wo. Unconsciously, ngalā khamathāpali pick sā china wo. Khiwui vang da, because we feel like, we think, ithum culture hina, we think that she's more valuable. We think that she's more significant. And the other one, mina rākhuila, marākhuila, thāda haisā khimna first, ngalā khamathāpa vai ne. Kha mashoila a shāng leira, mashoila a khikhi kahak leira. Khiwui vang da, azak chili yanglaga. Kha inside, mirin ngahao yangja atam tharanva, akhapava, shānglāk kahai, reilāk kahai, themthangmeilāk kahai, miwui mirinli, okathui mirinli kachungkhali influence laga impact sālaga kharing ngalāva sāsā china wo. Kha azak chili rākhayang atam tharanva, phat sāda khamathāpava chi rā pick rāsā khiwui vang da, a value leimei thāda. Chithāwui culture li ringda haida ithum. Chieina nawui phasā hi, nana trophy sāda khuileiakhava, na miwui eina, okathuiwui eina, validation samphangkhavai nawui phasā chi object sāda. And so validation samphangkhavai vangda, attention phāhaora na, attention seeker puida lei. Shanaola pai, mayarnaola pai, laga chi samphangkhavai vangda, to the extent of, ngakhak thikhavai. Threat kasā. Ya, to the extent of attention chi ningchāngnaida phone strip kasā. Masākhangayi katonga kasā, nawui moral, nawui ethic katonga compromise sālaga kharing. Khiwui vang da validation, attention chi ningchāngnaida. Nawui phasā chi, chiwui tool sāda shichinna lei. When you consider your body as a trophy, trophy thāda shichinleiakhava, you will use your body, nawui acham, nawui phasā, nawui azak, nana sākathei vākathei chi shichinlaga, na identity samphangkhavai vang hotnara. Marakli hi manguisā da yang, nguikho hi, ina shama Tim Keller wui explanation a hāngsai mathānai chi. Nguikho hi, nawui identity chi nawui azak eina marāmakho. Nawui identity chi nawui achievement eina marāmakho. Nawui identity chi nawui talent eina marāmakho. Nawui abilities eina marāmakho. Kha, na nawui phasā hi trophy thāda shichinphok leoda, na identity semkhuikhavai vang, na identity samphangkhavai vang, nawui phasā hi shichinhaora. And when you use your body as a trophy, you will use your body as an object of pride. Na langshokhuikhavai vang. Nava mi chuimeihao, nava ngalā mathāmeida, khanembingli, mi ngalā makhamathābingli yangkateohao, yangkateokhavai sāpai thuihaowa. Nava shānghao, nava sātheihaola, nava talent leihaola, nava laala sātheihaola, music la singtheihaola, or hila hila katonga sātheiserhaola, sāda khangateibingli yangkateolaga, langsolaga ringkhavai object onthuikahai. When you use your body as a trophy. And that's not how you glorify God with your body. Ara hiwui ningai ningphun, hiwui acham aram hi check masāla ringvā thuiya khava, aja crusade sāda khalei hi chi check sākhavai vangna maningla. Kha chi check masāla ringvā thuihai atam tharan, we can end up so busy building our own image and neglecting the purpose of God. Varena mida khalei purpose pa chi neglect sālaga, na, how do I appear in front of everyone? How do I appear in front of your family li? How do I appear iramli ikhung atam tharan, athumna ili kathāda thei? Shimli khung atam tharan, ishāvā ishāvāna, iwui chinaongarābingna ili kathāda thei? Iwui society li church vākha atam tharan, ina athumna kathāda thei? Kajiwui image pa chi, kasem chili busy sāna thuida, Varena ili okathuili khipā eina chihokhala kaji pa chi, na miss out sāhaora jina pa chi. If left unchecked. Now, arui next ina hāngki kaji pa hi, aman sakdai chiva ithum katonga aksi dang ningkaosa. Katonga mathingli eina nganāserle. Khipākha, thāda, aman saknaida. Mathingli eina pamsākha hāngnanai chi chupta zangthei pa shinda, ningkā hāngsakna ya. Ithum hiva pāng rei pa, sāhaosa cholaga mathālāk eina back massage sāmihaosa cho. Leishilāk eina. Serve sālu, and this is how you glorify God. Cho ara khalak pāng rei pālaga, nanala sāmisa. You are here to serve each other, not to be served. Cho, ringphāhaira hiva. Trophy, trophy kaja atam tharanna, the meaning itself, kala ithumna theida khalei chieina la hāng, tharzai hāngmi ya. Trophies are meant to look at. Thāda yangkhavai vangna ngayokhavai. Thāda ngachān yangakha khikha function khi leida trophy wui. Ha, katei maleimada, thāda yangakha mathāi. Ai, hi samphangwui aman chi hina kaji, chi thāda yangkhavai mada. Trophies are meant to be looked at and not used. There's no use for a trophy. But God never created our body to be looked at and glorify self. But He designed them to be a tool. Khutlai akha sāda, akap akha sāda, ringkhavai vang Varena ithumwui phasā hi kasemna. To be a tool to His kingdom and glorify Him. Varena kathāda sem, ara yangsa thākha, Vare ithumna, Varewui, Varena mikahai phasā hi trophy thāda mashichinla, kha tool thāda shichin, kashichin atam tharan, kathāda chi, it is functional. It has a function. Which means, nawui shimkhurli, nawui society li, nawui church li, nawui ramli, nawui tangli, you will be a functional body. Khikhikha maram akha leira na. Ot mang malaga pam mi masāmara. Nawui function akha leisāra. Hi Paulna mathālāk eina ithumwui phasāwui example khuilaga hāngsa. Church li, ithum mi part katonga, part ngatei ngatei ngoksāra, kha asā akhana. Pāngringkor chi, pāngringkornaona jisālala awui function ngavai. Pāngringkor china a function masāra da phasā katonga hi shonkahaina. Akhanā china awui akhanāwui function ngavai. Chichapta nawui phasā hila, nanila, nani phasā mida khalei, sākathei vākathei mida khalei hi. It is not to be used as a trophy, but it is to used as a tool to be functional. Shichinlaga, shichin mangā chieina Varewui ming tekmateikhavai vang, Varewui wungram mayāsangkhavai vang, khamina kajina va. It is designed for purpose, shaped for action, and used to build something greater than itself. It is made to build, semkhavai vang. Yang ithumwui phasā hi, ithumli mihaida khalei sākathei vākathei kala phasā mihaida khalei hi semkākhavai vangna, sākhayang khavai, sākazang khavai maningmana. Kala otram ngatha khavai vangna. Akha eina akha kala Varivarali otram ngatha khavai vang, ithumwui phasā hi Varivarana semhaida khaleina, mihaida khaleina. And to create and advance, sorry, and to create, yang, kala semkhavai vang. Semkhavai vang chi atam tharan ina example akha mika. Aja hina da crusade rungda khalei hi, we are creating something. China khi shichinna kasā thāhaida. Hi create sāhaida. Nawui kuingatok shichin, nawui ning shichin, nawui yang pangshap shichinna, nawui pheipāng katonga shichinlaga create sāda. God is a creator, and his children should also be a creator. Ithum mirinli. Yang, teolāk eina hānglu jiakhava, ila iwui shimkhur create sāda lei, semda lei, nao rālaga, nao semlaga shimkhur create sāda lei. We're all called to create something. Khina nawui phasā china, nawui mirin china. Thāda pamkhavai vang, trophy na thāda display sākhavai vang, na thāda nganingkha, thāda matheida thāda nganingkhavai vang, okathui sāda ringkhavai vang kasem maningmo. But you are called, and your bodies are made to create something in your life. Nawui apam chili, nawui atam chili, mikahai atam chili. Amen? Okay, hipai atam kazangna zangngai ya. Ini hāngkha kuphaora. Our bodies were meant to work in service. Athang hāngkahai thāda. Ithumwui phasā hi khikhala jiakha, delivery system na jiwo, Varivarawui leikashi, Varivarawui kaphā, Varivarawui khamathā hi okathuili deliver sāmikhavai delivery system na jiwo. Na hi Swiggy na wo. Hānglu jiakhava. Zat zākaphā chi chi, khina deliver sāmido, Swiggy. Swiggy na deliver sāmila maningla. Zat chi chi, kitchen wui eina khuira, phungkhuilaga, order sāda khalei mipā chi phungvāmi chi, nawui phasā chi china jiwo, nawui mirin chi china jiwo. Varivarawui tekhamatei, Varivarawui kaphā chi chi khuiphunglaga, nawui pheipāng china, nawui morchai male china, nawui kharing kharak, nawui mirin china, mi khangateibingli chi deliver sākhami. Nana chi kasā atam tharan, you are using your body as a tool. Khutlai thāda, akap thāda shichinda khaleina wo. Your body is a witness of the splendor of God. Varivarawui tekhamatei, Varivarawui kharei, Varivarawui kaphā chi chi hāngchitheikhavai. Yang chi witness sākhavaiwui akai na jiwo, chiwui khutlai na jiwo, chiwui instrument na kajina va nawui phasā hi. So kathāda hāngsaira, nana sātheilāk eina sāda khalei, nana nawui phasā care khui kazakzaklaga mathāsāk eina haida khalei. Arui ini athang ithum image chi khokharum atamna china, na tharda, na mathāda sākharikriklaga kazat, na makeup sākazakzaklaga presentable sālāk eina kazat chili deny, against kasā maningmana ko. Kachangkhatva na sāda kazat chi chi, china Varivarawui tekhamatei na, Varivarawui splendor chi nana hāngsaida khaleina wo. Yang nawuili sākathei vākathei khalei, ngarankhui kathei khalei katonga chi evil sāi kaji maningmana wo, zakshi kaji maningmana wo. Kha chi chi, kachangkhatva Varivarawui tekhamatei hāngsaikhavai apongna wo, chi akapna wo, instrument na wo. Chieina nawui phasā, nawui mirin, nali mi eina sākathei vākathei hi, Varivarawui tekhamatei hāngchitheikhavai, awui splendor chi hāngsaikhavai witness na kajina va. And your body is a tool for healing and restoration. Ithum apamli healing darkar sānaira ko. Ina hi hāngshonna yang, camp vāhai ina hi hāngshonna, leaders bingli, kala khila thāda speaker bingli. Camp chili rāda khaleibing chi chi, how many of them shimli athum hak samphanglaga, mirinli hak samphanglaga, mirinli yarthuili avāvana, avavana, ameiva ngarāna, pāng hithāda leishilāk eina yarthuili thāda pet sālaga nakta, phāda yang, tangahānkhami masamphangla deprive sālaga, chithāwui deprive sālaga kharā mi kayā zangna ithum matheimana ko. Mi kayākha nana ningai mathālāk eina ringphāda yang, da vālaga, theimilaga, nawui aming khipā hodo. As iwui mirinli khipākhana ili matheimimada. I lei chieina mathei overlook sālaga iwui aming eina marāngathimana kaji mipā chili, ina aming vāhāngthing atam tharan, what do they feel? He feels that I am important enough for him. He wants to know me, my name. Kaikazamlaga mi kachungkha ringda ko, hiliva kathā matheimana, Ukhrulliva, naongarābing hi teenager eina haophoklaga, kharar kashungda, khamā leilaga, kazāt leilaga, manglāwui wuklungwui ningwui kazāt leilaga, ringda khalei kapui kajina. Athumli kharai kala healing, restoration khuirāmikhavaiwui khutlaina kaji iva shitsanga. And so when I go to camp, ina hi hāngshonna ila sāya. And you will see this, thāda nathum hilila teokha theira. Pulpit hili aja khaning ini hina pastor na ministry sāda khalei hi, hina khamataiya maningmana iwui vangva. Kha off this stage, off this pulpit, ina kathāda ngahānmi, ina kathāda hug sākhuimida, ina kathāda handshake sākhuimida, ina kathāda leikashi eina kaphā eina ngahānkhuimida, ina kathāda a important sāya kaji ina theimi, chitheida kaji, iwui vang chi haklāk kahai ministry na khui. That's how you become a tool, an instrument to bring healing and restoration in our society. Ai, that's how chi chaowa chiva maningna, that's a small part. Arui hili ithumna ministry sāda khalei, ojāna ministry sāda khalei, achei khanina sāda khalei, ina sāda khalei, athumna sāda khalei, katonga, we're being a tool to bring healing and restoration. And you can be that. Kathāda, wherever you are, nana ot sāda khalei apamli lapai, whoever you are, and whatever you are doing, you can be a tool to bring healing and restoration to someone's life. Mi akhamangwui mirinlila, mi akhamangwui mirinlila, hithāda kathai kachā mipā chili, nana lupā 10nao, lupā 100nao sutkhami chi, it is giving them healing and restoration. Khami tamphungra da aya chi khang chi. And that's how you glorify God. And that's how we know that you are using your body as a tool and not as a trophy. Okay, chili tanghaosa, ya. Hāngkhavai leifei kha skip sāuke, sāngaira chiwui eina, chili tanghaoke. Now, kakhaneli, Varewui ming ithumwui phasā hina kathāda tekmatei ngasakpai. Kakhaneli, arui first pa china, nawui phasā hi khutlai sāda shichinakha, trophy thāda mashichinna. Kakhaneli, nawui phasā hina, nali mi eina kathei mirin sākathei vākathei china, kathāda tekmatei ngasakpai, kathāda you glorify God through work and rest. Not just work, not just work, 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 hustle, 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 but work and rest. Ithumwui ningli, ot kasā shaina tālaga, ot kasā kaji hi, thāda ot kasāna da phaningse, but it is an act of worship. Khokharumna Vareli. Kachangkhatva. Ot kaji hi, khonshat maningda. Ot hi khonshat maningda ithum, Vareli, Varewui eina mapakthuiranglakha, Adam and Eve na mapakthuiranglakha eina ot hiva mihaida. Ithum mikumo ya. Adam and Eve li, nani khani yāmgui hili, ngalei ot sālaga ringlu, mayāsanglu da ningkhami mihaida ot hiva. Arui aja Ukhrulli, Ukhrul da hānghaoke, Tangkhul, ishi Bangalore liva, chi mathāranu. Ya, saklāk kahai pandemic akha leilei kho. Addiction, ari arai kala, zamkhorwui addict wui pandemic li chakshi khamei pandemic akha leilei kho, nathumli news hāngke. Chi khi marao, idleness and laziness. Ot makhangvā mipuiya, Ukhrulli. Ya, ayur maningna. Main sāhaina mayarnaobing, khakhali vāyangra ministry. Thāda ot luila mavāmana, ngalāngla mapheimana, thāda pamda haina. Ot makhangvā mi. Thāda laga hi, atam akhaliva khare laga, ot khikha masāla pamhai jiakhava, we consider that as strange and vice. Actually, vice. Maphāmana dala phaningsāsa. Kha ara hi normalize sāra jiakha. Khangachā wangthui hina ot masālaga pam hi, hiwui vang, i ot masāla thāda pamna kajiwui, khangachee kathing kakhek ning kashak da maleilui jina wo. Thāda pamda haina wo. Zingkum 30 da phākahaila, avā avāna tanungmida khalei zālaga thāda pamda haina wo. Laga kazā chila mashapmada, mashaiphāakhava shaoda haina wo, avā avāla pangkāda haina wo. Hamsāhaida haina wo. Thongthang sāhaida haina wo. Khangachā wangthuiya de. Laga ngachang kashi hila akha, hila normalize sākahai. Ara ngachang shina serhaida shanaola mayarnaola Ukhrul mibing hi. Ngachang shina serhaida hina culture zakshilāk kahai akha khi create sākhala jiakha, machotla, sairan mashokla, shāngkhui khangai. Chieina li phoko, katei phoko, scheme ngathan zat phoko, office li pampamlaga, paper na roll sāhailaga singkha, ot khangvā da, mini secretary li shāngai, lampongda shāngpam, khi sāzatda, akhur yangzatni ja thunhānda. Laga, ithumli khi hāngra, alum, aruihonli thotli va, akhur yangthei phungra kho, hinda sai. Laga fishery scheme ungda jiakha, ava fisherman na maning. Ya, ava khai kakeinaola maning, ana khuihai. Li kazā, katei kazā, corruption, kachiwui eina haophokda. Ot masāngaiwui eina haophok serda sai. Thaklāk eina, i shairan mashokla shāngaiwui eina haophok serda sai. Chimang maningna shortcut kaphā, cutting corners, masākharan chila sālaga ai samphangpai jiakha thāda khim tham cho, compromise sāhaosa. Vareshina chila khim tham chipa jada, thāda Varela thāda pheomihaomarasa. Kani lui, ganja lui sāda khalei hi khiwui eina da. Mili zakshing sāngaina da kasāla maningda, kha khiwuivang da, labour kateokha khami china kachungkha samphangkhavai vang sākazatda, ngachangshi ot sākta hāngsa jiakha. Kichāmang samphang china va laklak samphangda kakani. Ngachang kashi, ot makhangavā, ot masālaga pam kaji hi, Ukhrulli haklāk kahai pandemic akha ngasai. Hinana wo, ara ngachang kashi ot makhangavā hinala, khali katei kazā, mili, miwui eina ngapon kida, khangachee khangang makhalei chimang maningla, ari arai kashai, zamkhor khamang hila, hiwui product pamtuiser haino, hiwui by-product pamtuiser haino. Hithāda atam hili ithum katonga Bangalore li pamda khalei mibing ithum katonga thei kaja, work is a calling. Ot sālu kaji hiva, ot sālaga ringlu kaji hiva, calling na. It is a command. Ara hānga, it is a responsibility. Na chiwui eina escape masālapai, na phasā kahai nangda, na mirin ringda kahai nangda, you have to do something. Even Varivara eina tangda ot kasā Varivara dei, a ot sādei. He worked for 6 days, and then on the seventh day, a ngasāmnao dei. Ana khi hāngsai da haida, iwui thishurlu jidei, ana ot sāda dei ji, a khiwuivang da, a ot masāla ringpaisai. Kha ana ringsai da dei jiva, iwui thishurlu. I am a working God, and so my children should work, kaji hāngsai sādei. Work is a calling, ithum ot sāphalungra. Ot kasā china, nawui ming tekmatei ngasak china. Thāda kathāda ot kasā china iwui Varivarawui ming tekmatei ngasak kaja atam tharan, when you do unto the Lord. Papa tam manao ke, when you do unto the Lord. Yang Colossians chapter 3 wui verse 24 and 23 and 24 li. Hithāda kapisang haida ko. Whatever you do, work heartily. Wuklung eina with all your heart. Sāngairarao eina. Ningzanglāk eina. Yang ningzanglāk, intentional sālāk eina sālu. Nana kasā sā chi anything, it could be anything. Zāthangla, intentional sālāk eina zāthanglu. Shaiphai, zāphai, zākha. And whatever you do, work heartily as for the Lord and not for men, knowing that from the Lord you will receive the inheritance as your reward. You are serving the Lord Christ. Ina ot sāda khalei eina kathāda Varivarawui ming tekmatei, when you work unto the Lord. Varivarawui vang kasāna, awui vang maningla, i Varivarawui vang sāda khaleina kaji attitude eina kasā atam tharan, Varivarawui ming tekmatei ngasaka. Tim Keller na hithāda explain sāi yang, Varivarawui vang ot kasā, doing unto the Lord kaji hi khili kahāng da, number one li Tim Keller na kahāng. When you do what you're doing really, really, really well. Ithum Tangkhulnaoli hi vātlāk, hiwui maram mangli ina session pung akhawui session camp mati phangāli matuiya. Do one thing very well kaji maramna. Ishi Tangkhulnaova katonga sātheiser. Laga akhalila master masāmara. Guitar la singthei kaji thā. Laga singtheinaira kachila maning. Laala sāthei kaji thā. Laga sātheishunhaira international level, global level vāshapni kaji kha mavārar. Football langreo thei kaji thā. Tara katā vāshaphaoni kachila mavārar. Sātheiser sini ishi Tangkhulnaova. Kha nana sāda khaleipa chili, really, really well sātheira kaji hi, I will do this one thing very, very well kaji attitude mazangmara ithumli. Tachiwui attitude mazangna sāda leisāakhava, you are not doing unto the Lord. You are just doing to get it by. Chieina iva Tim Keller na kahāng hi mathāi meditate sākha mashungnai. When you do unto the Lord, na khi sāra matheimana, kusam kazapla matheimana, nail salon li zangneila matheimana, showroom li zangneila matheimana, hotel li zangneila matheimana, musician la matheimana, footballer la matheimana. Nana Varivarali, nana sāda khalei china ming tekmatei ngasakngai jiakha, do it very well. Ishi ojā hi, ina da iva ali ot kachungkha masakrumna kha ina pao kashā iva awui, ali masamphangranga ava, iva ali reputation eina shāra jina wo. Awui thāda ali kasowui pao eina shāra jina wo. Lamphelli pastor sāda kha Lamphelnaobing. Iwui ngasotnao Lamphelli kachungkha. Arui nangda samphangla ojā shili mamalaimana. Lamphelnaobing hi yang. Leishilāk eina hāngshonna, sāwo. Kala ina kashika TBCA lila kashika ot sakrummei, ini khani zingkum akha i TBCA wui youth sitso ungsāda, kala thāda ina theikhuili. He's a man of excellence. Sāda sāakhava, mathāi eina sāra kaji minva va. Yang, atam zangla, aman zangla, khimnam phāra, mathāi eina sāra, kashunglāk eina sāra kaji minva. That's something we should all learn from him. Laga Varivarana yangda khalei chiva, chikathāla, chikathā wuklungna wo. Ila sāra, ishi nathumlila hāngra, yang ishi musician minila. Ai, ara i shapai maphaninglāklo. You can go higher. Aim for excellence. To the extent, nali globally, globally, machukluiya chi, teonada maphaningsangngai Vareshi akha sālaga. Globally nali invite sālaga, yang UN li, UN wui meeting la or anything, thāda Hillsong wui conference la or haklāk kahai conference li, na rāsālu, la rāsālu, chi, vāsālu chi chiva, na confidence leilāk kahaina, leilāk kahaina, vāsā kashapwui skills, ability chi mazangrang kahai tangda, work hard. Do one thing very well, and that's how you do unto the Lord, and that's how you glorify God by what you do, by your work. Kuisam kachap pa chila chine. Chichap theilāk eina chaplu, nawui chichap kathei chiwui vang eina Varewui ming tekmatei ngasaklu. Kachichap katheila maning, machichap katheila maning. Kuisam kachapnao zanga mazang, kha thāda katongli ko area katongli. Kakhaneli, how do you do unto the Lord with integrity? Kasāsā katongli ningtharlāk eina, ningtharlāk eina kaji tui hi, ithum Ukhrul vākpava tāngnairara. Mina matheikha kupai kaji hi, hina da, ot katong hi ara. Varena theida kaji hi, paina, mamalaihaida hi. Ili Varena yangda, ina sāda hi Varena theiya, ina sāda hi Vare, iwui first audience of one chi Varena. Chieina ithum sermon prepare sālala hiwui temptation hi, hiwui struggle hi kapai maningmana. Ina hi rānganinglaga, Varewui mangāli athang khangda naked eina rānganinglaga, Vare nana theisera, i khangthum leimana, I have given my best. I have given this many hours in preparing this, this many hours of praying. I have given my best da nganingshapka, or maningakha akhama preaching sāra jiakha, achang ya nampui eina akha prepare sākhuilaga, I can come here and impress you all. Okay? Matuitheilāk eina, matuipai ko. Kha Varewui mangāli sāda do, i compromise sāra da. Varewui mangāli sāda do, dishonest sāra da. Ina ngarānkhan atam bing katonga mashichinna, ngalāngda hathu hathu eina ngarānkhui kharā tamsei da da. Jewish stewardship chi i first haophokki kajina wo. Jewish stewardship chi ithum katonga sāki kajina wo. Whatever you are doing, na sānaolapai, ot sānaolapai, work with integrity, knowing that the Lord is your audience of one. Nana sāda khalei chiwui first audience, nawui first customer chi, rimeithui chi customer client chi, Varena chi mamalainu. Na office li pamla nawui first rimeithui chi client, rimeithui chi, khila chi, customer chi, or rāda khalei mibing chi, Varena chi theishi chiva, corruption na maleisāmara wo. Kha mina matheithula khim thamne, thāda, Varena thei chi ningkhānda, lakh akha mihaolu, na ot sāmihaora jida. Vareli khangachee malei chiwui eina. So do it unto the Lord. Kaji hi, how do you do that? By doing your work with integrity. Ningtharlāk eina, khangateina matheila Varena theida chieina. Kakhaneli, you work to serve God. You work to serve society, to work to serve other. Ina lecture sāda khalei hi, ina Varewui vang otram kathara da or hili kānning lecture sāda khalei hi, i ming zatmeikhavai vang, i ming mahomeikhavai vang, as a lecture sāthei jida hāngmeikhavai vang, ili hozatmeikhavai vang, chungmeidali, apam chungmeidali, church chungmeidali, travel sāda khalei, sākhavai vang nganingda khaleina jiakhava, I'm not serving you. I'm not serving the church. I'm serving myself. Nathumna laa sāda khalei china. Mibing hili i serve sāra da na hili humility eina kānganinglaga laa masāleiakhava, worship lead masāleiakhava, you're serving yourself. To promote yourself, to elevate yourself. Nana ot sāda khalei chi i promotion samphangkhavai da hi khang hi mashung ko, i hi team keller na khang ko, i hi mashungnai da khui. Ana work wui maramli nathum team keller ungnālu. Work wui maramli extensively ana tamsei da, kapila, kapila, kapila da. Ana khang, if you are working to get promotion, ithum society liva promotion samphangkhavai ot faithful sāsāli khi kazakshi leihaoda. Kha alungliva, chiwui intention chi khikhala jiakhava, to promote yourself, na pheisā chungmeida samphangkhavai vang da. Chieina arana promotion chiwui vang ot sāthuiakhava, na mili sheba kasāna chi malaihaora wo. Na saloon li pamda khalei chi mili serve kasāna wo. Nawui sākathei china kuisam chapmilaga mili ringphā khangasak, mathā khangasak chi. Nawui service da leiya chi. Chi nawui service da leiya. So how do you work? How do you do things unto the Lord? By serving others. Kasāsā katonga hi, i promote sākhavai maningmana, i promotion samphangkhavai, tolop chungkhamei samphangkhavai vang maningmana kaji machuklaga, kha i mili serve sākhavai vangna. Whatever I am doing, i Varivarali kala mili serve sākhavai vangna da machuklaga sādaleiakhava, you are doing it unto the Lord. And if you are doing it unto the Lord, you are glorifying God with your work. Ara azingtaosa, you glorify God with work and rest. Ithumwui society va, work harder, hustle, hustle, grind, grind until you reach the top. Kaji society li pamda haida, oh, sālu, sālu, pangmeida sālu, lungtongmeida sālu, hashim harimda, ningzing haringda, hatarida kakhanglaga sāki kajina, mapi mapamda sāki kajina, chuimeithui kaji kashungki kajina. Kajiwui society li ringda leida. Hithāwui society li ringda khalei atam tharan, Varewui calling akha pānava, you must rest. Nang sāmathungra ya, chi khani namthai hāngngai, hi maramli chungda mahānglei. Khangasām kaji hi important sānai, because even God rested. Nana khorumda lei, nana shurda lei, Varivara china nana khorum. Achot kahaina, ngasāmei. Achot kahainala, achot kahainala, maninglākmana. Kha khiwui vang da, he's creating a pattern, a rhythm, a heaven's rhythm jiko. Ana semda lei hi, kazingramwui rhythm ni je, ithumli shurkhavai vang. Khiwui vang da, khangasām kaji hi, chak kasak haoda, ningkhami tharāli chi rāzang jido. Khangatei marāzangpaimana. Saklāk eina khuisangngai jiko khangasām kaji hi. Na kathāda ngasāmlākda, nawui atam chili, nawui phasā chi na rest kathāda midalei, nawui ningli na kathāda rest midalei. Kaji hi saklāk eina machuksangngai, because nana ot sālu, unto the Lord, do it unto the Lord, kha na ot kasāmang china Varewui ming matekmateisamna. Kha na ot sālaga ngasāmkhui, laga ot sālaga ngasāmkhui kaji china Varewui ming tekmateisak china. Our God rested. Yang, khiwui vang da, because not because he's tired, but because he wanted to create a heaven's rhythm. Arui chiwui rhythm chi ithum mamalaikhavai vang. Line sāra. Yang ishi musician bingna hithāda phitmingra. One, two, tak, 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 tak. One, two, three, tak, tak. One, two, three, tak, tak. Tak, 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 tak. Laga khangphit chi. Apui nang ham khe tak, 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 ta ya. Manmeng sona performance pa chi. Heaven wui rhythm hi, laa eina ithum mamalaikhavai sāsa. Ya? Laa eina phunghaora, laga mamalaikhavai sāra, chopat sāda. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Ai, ara ithum hi, nawui chida shur china wo, beating pa vang, thāda anything ithum leisāpai. Kha thāda, khangphit pa chi. One, two, tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Ai, iwui akhon chili shurlaga khangphitmilu chida. Nawui khangachā beating khangphit chi kaisāmara. It's okay, kha akhon chi. Tak, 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 tak. Tak, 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 tuk, tak. Sāda, yes. Yes. Ara bass pa na. Ara bass pa na hithāda. Tak, tak. Tung, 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 nada. Kung, kung, or kung, kung, chini ka, kung, kung, kung da. Ara ithum vocal bing hina sāhaoki jiko. Work, work, work and rest. Work, work, work and rest. Work, work, work and rest. No, sāhaosa. One, two, three, go. Work, work, work and rest. Work, work, work and rest. Work, work, work and rest. Pāngmeida. Work, work, work and rest. Yo. Work, work, work and rest. Yo. Work, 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 rest. Skr. Work, work, work and rest. Whoop. Work, work, work and rest. Cho. Mi ai nish na. Chi kazingramwui rhythm music eina wo. Ot sālu, ot sālu, ot sālu, and rest. Work, work, work and rest. Sām. Work, work, work and rest. That's how you glorify God. You must work, but you must rest. Laa hi mamalaisa, work, work, work and rest kaji hi, na busy sānaida khi sāthuiakha laa hi phaningunglu. Yang, this is heaven's rhythm. Varivarana create sākahaina, ina maningmana, khipāna maningmana, Varivara mashana create sākahaina. So that's how you glorify God. Work unto the Lord and rest, just like He did. Sāngaira yang chu yang, ai, thāda, please ina, thāda ili, thāda pheomihaolu chu, last akha hi hāngkupsanghaomara chu, ara. Khanaoli, ithum Varivarali kathāda Varivarawui ming tekmatei ngasakla, hi important sāna chu ithum tong ningkā leo chu last na. Akhashimang ningkaosa. Khipākha mapingai ko India ngazangli mathingrik eina nganālākda ringphānai, Vareli ningshinai. Chithālākranu. Arui baba masāsāda stress sāmi sākhuingarok, tara mangkhui kapai hada khida sākhuihaosa cho hada mathingpai vangna. Cho pamzanghaosa. Ojā eina aja khaningva maningkaluilo, kha khangateibing ningkasāluihaosa. Aning ni akshan tekahai vāshina. Cho pamzanghaosa. Asing ningkalākhaosa shida cho. Cho. Ai cho pamzanghao cho ara. Pamzangpaila, pamzanglākhaolo cho. Khanaowali, ithum khareli, you glorify God by using your body as a tool and not as a trophy. You glorify God by working and resting. Kakathumali, you glorify God by renewing your mind. Nawui kuing, nawui kaphaning, nawui ning hi thangkachida renew kasā eina Varewui ming tekmatei ngasakra jina. Ara ina hi hānghai baba, ithumwui ning hi, ithumwui ning hi, ithumwui phasā hi kayākha ringphāda, ithumwui phasā hi kayākha kashungda ring kajiwui battleground ni jiwo. Raipam ni jiwo hi. Hili rai sāda khalei wo. Hili nawui ning chili, raipam chili, nana yuida leikahai eina nawui phasā hi mathāda active sāda function sāhai jina wo. Varena function sāngasakngai athishurda function sāhai jina wo. Hi nganākazaklo. Philippians na hithāda hānghai jina wo. Mikumoli Varena relate sākhavai, ngashik ngashangkhavai, khararchan sākhavai, or Varena rāsamphangkhavai window akhamang lei je, mikumoli. Laga window chi khikhala jiakha ning ni jiwo. Ning hi phat shut sāhaida, there is no way you can relate with God. Chiwui vang eina leiya. Anam long, for example, kapābing Vareli relate sāshapla? Khiwui vang eina da ning maleithu jina da. Philippians na kahāng mashungna chi. There's only one window that God can relate with you, and that window is your mind. Thākha kayākha sak. Varena rāzangkhavai charfu chi chi, tharda mahaiakhava, mashoakhava, mathingda mahaiakhava, kathāna, na makhao phalungrama. Na wuklung makhao phalungrama, nawui kharing kharak makhaoda ringshok phalungrama, nguida ringshok phalungrama. Chiwui vang, ning hi sakmataina, aya chieina teomeikha mention sāi. Yang, ithumwui ning kathāda steward sāra kaji. Ashamala, ana hāngpai kahāngranu iva sāngda makhuimara. Kha Philippians na kahāng tui hi mamalailāksa. If there is one window, akhamang lei jiakhava Varena ithumli ngashik ngashangkhavai, matuikhavai, khararchan sākhavai, apam chi chi, window chi chi, tharda haisa, mashungda haisa. Because right thinking fuels right living. Mashungda machukakhava, mashungda ringshokshap jina wo. Mathingda machukakhava, mathingda ringshokshap jina wo. Ning hiwui eina rāser jina wo. Chiwui vang eina athumna hāngda, not athumna, Philippians na hāngda, ning hina charfu chi chimang sāhaoda, ithumli makaphāna khangateili attack masāmana jiwo, ningli first attack rāsāi jiwo, ning makhui khangasak, ning zakshi khangasak, ning maringphā khangasak, ningli first marei marā rāsāi, ningli sāsāra jiwo. Hi makhuiakhava, hi zakshiakhava, I can get this soul kaji athei jiliya. Chiwui vang eina ithumwui ning hi thangkachida renew sālaga kahai darkar sai. Chi renew sālaga kharing atam tharan, when you have a right thinking, you will have a right living. And when you have that, you will glorify God with your body, with your life. Chieina ara thākha ithumwui ning hi kathāda renew sāhaora? There's no other way. Yang, Romans chapter 12 wui verse 2 li hānghai, "Do not be conformed to the patterns of this world." Okathuiwui zatkhana chili conform masālu. But be transformed. Kha, okay, but be transformed by the renewing of your mind. Nawui ning chi chi renew sākakhui manga eina mirin khangachei mirin chi ringlaga ringlu jinava. Chieina nawui ning hi renew khi eina sāra da kha, there's no other thing to renew your mind. It is only when you spend enough time in the presence of the Lord. It is only through the word of God. Varewui tui rākhanganā, hithāda. Varewui tui kapā, Vareli khararchan sālaga Varewui khon kashā chieina nawui ning hi renew sāki jina wo. Chiwui vang eina aya chieina stewardship of khilak sāni ithumwui prayer life, ithum Varewui tui kapā chi saklāk eina kahāng chi chiwui vangna wo. Nawui ning hi Varewui tuimangna renew sāmipai. Nawui ning hi Varewui tui maramli tamkachithei, lecture kasā, podcast khanganāla, Bible kapāla, Vareli khararchan kasā, Varewui presence li kapam chimang china renew sāmipai. Na chi masāthura jiakhava, nawui ningpam, Varena nali rāsamphangkhavai charfu chi makhaohaora, zakshihaora, shunghaora. Kala chi shungngaira, chi zak makhaohaira, zakshira jiakhava nawui kharing kharakva zakshi shokphunghaora. Chiwui vang eina nawui mirin hi eina, nawui phasā hi eina, nawui kharing kharak, nawui sākathei vākathei china Varewui ming tekmatei ngasakra jiakhava, ningpam tharda hailu. Ningpam renew sālu, khina Varewui tui eina. Psalm number 73 li hi hāngkupsanghaora, Psalm number 73 li, Psalmist pa Asaph da pākha, awui ming chi Asaph chi kathā matheimana. Whatever it is, kha Psalmist pana hithāda hāngda. Okathui, awui atamli, mibing chi chi ngashanlaga, shokda khalei situation, condition bing chi ngashanserlaga a Vareli ningkha shunhaoda a. Chili kapida khalei chang, malung vātlāk haoda, ai, fear masālākmana sai. Katei kazā pava ringphāshun, khali pava mi sākazat pava ringphāshun. Vareli shurkazatda, Vareli kathei ithumbingva hithā, hiva mamashunmana sai. Da machuklaga ana kahāng. Chithāda ningkha kahai atam tharan, disappoint sāhaida, sākahai atam tharan, iwui wuklung khakahai atam tharan, iwui wuklung, iwui ning hi ramsā thāhaowa da hāng ko. My heart and my mind became like a brute animal. Athut khuikhangaiwui, hila chila sāngaiwui ning puihaowa. Until I enter the sanctuary of the Lord. Then I realize this and that and that. Chiyākha ning zakshi kasā chi, Varewui presence li zangakha, ya Vare da khuktilaga, seihā vāsālaga, Varewui khon nganāda, Varewui tui pālaga, vākapam atam tharan, awui ning renew sāmikahai atam tharan, oh, khamashung chi hila mo, i hi mathāmara mo kaji, chili mashungkhuimi sai. I think our life should be like Psalm number 73. That should be our posture. Mikumo ngasāhaoda mai, ningkhamakhao atam mara, machuklāng kahai, chukkhara kahai atam ngavālākra. Kha chikathā atam chi, chi renew sākhuira kaji atam tharan ma, chi thaokhuira jiakhava, you have to go to God daily, thang kachida. You have to read the word of God daily. You have to talk to God daily. Sāpaiakhava thang kachida sermon nganālu ya. Sermon nganālu. Podcast ara pui Spotify li sermon khamathā John Piper longwui, Tim Keller, Rick Warren wui Daily Hope thang kachida shokmida laga. Nganālu ya. Rick Warren longwui Daily Hope ithum nganākupaida, ngaraida kahaina. That's how you renew. Chikathā eina tangda ning makhaoda ithum hi. Manganālāk kajipa, mapālāk kajipa chi kathāmarao. Thākha awui ringkashok, pangkhang, pheikhang, pheichon chi kathāmarao, mamakhaomarao phalung. How we will glorify our God with our body then? Ning hi, Varena relate sākapai, sākhavai, charfu chi mako, tharda haisa. How? By going into the sanctuary of God, by listening to Him, to His voice, and reading the Word of God. Varena mikahai phasā, Varena mikahai mirin hina, ithum ali awui ming tekmatei ngasaksa. Khiwui vang eina, athang ina hi summarize sākupsanghaoki. Khiwui vang eina, khiwui vang eina jiakhava, nawui phasā hi Manglā Kathara pamkhavai temple na. Nawui phasā hi ana manmilaga lokhui kahaina. Nawui phasā hi nawui maningmana, chiwui vang, nawui phasā hina awui ming tekmatei ngasaklu. Kathāda tekmatei ngasakra, khareli, ot kasā kala khangasām. Ot kasā hi Varewui vang kasāna da machuklaga, kala kazingramwui rhythm chi maintain sālaga khangasām china. Kakhaneli, nawui phasā hi tool na, akapna, Varewui wungram semkhavai vang, Varewui legacy, Varewui khamathā chi chitheikhavaiwui akapna da shichinlaga ringakha, trophy na da mashichinla, trophy na da makhuida ringakha. Kakathumli, nawui ningpam hi tharzari eina hailaga, Vareli chieina communicate sālaga thang kachida. Ningpam katharwui vang eina kharing kharak, tharzari eina kharing, chiwui mangā chieina Varewui ming tekmatei ngasakpai. Nathum tongli chingri eina nganāmi vang ningshisera, Varena somida, chithāda ringshap khavai pangshap thang kachida ngarumsangmiranu, ningshira.